Miski muudab maa kliimat. Temperatuurid tõusevad. Jäämassiivid sulavad. Ilmastikuolud muutuvad. Meretase tõuseb. Mis põhjustab kõiki neid ja ka teisi muutusi? Aeg on tõenäoliselt kahtlusalused kokku kutsuda. Minevikus on kliimat mõjutanud vulkaanipursked, ookeani hoovused, muutused päikese aktiivsuses ning maa asendis päikese suhtes ning vahetevahel ka mõni hiigelsuur asteroid. Kuid ükski neist loodusnähtustest ei selgita seda, mis meie planeediga viimase 150 aasta jooksul juhtunud on. Mis siis eristab tänapäeva ja 150 aasta tagust aega? Asi on selles, kuidas me elame ja töötame. Meie tööstusühiskond on muutnud muudki peale loodusmaastiku. Me põletame fossiilkütuseid ja lisame sellega atmosfääri rohkelt kasvuhoonegaase. Sealhulgas süsihappegaasi, mis hoiab päikese soojust maa atmosfääris kinni. Seetõttu maa muudkui soojenebki iga aastaga üha enam. Nii et mis siis seda kliimamuutust põhjustab? Kõik tõendid näitavad meie endi peale. Need on halvad uudised. Aga mis on head uudised? Palju lihtsam on muuta meie enda käitumist kui mis tahes teist tõenäolist kahtlusalust.